Ja, bi René che nus savein puspei inaga. Schon ditg. Si di entschatta tge? Na, ti has sie schon fatg massa buttà, entic, aber nus mir forsa cui corrispunda. Ne. Ils frars Schnoz, in fa musica, tschel teater. Pil toc Der schwarze Tod, lur dieschavla producziun communabla che vegn inscenada Mosnang al Tockenburg, fa René la regia e raquenta ch'eu grada dandi perche chi va in quei toc e che atmosfera che sia musica savess crear. Quei toc gioga milli 1961 tocca 69. Ne? Also Renaissance. Mi vegn tic endament prina in tic trickfilm ni è franzos. Eh bon? Aber es geht in caso sia in tic slapstick, in tic das Louis de Funès ni ni x so ja C'est bon? In emprem brainstorming teneua denter regia e musica che ha in tec tgei da cuschenar suenter cefras. Davent da cheu continuescha il process creativ per l'inscenaziun ch'ils dus frars lavuran communabel per mintgin per sesez. In per gis pli tard, fin favrer a Mosnang. Cheu sin quei prau ha liug en bien quater meins la premiera dalla Mort Nera. Il regissur s'entaupa per l'emprema ga cun siu ensemble. Also noch ein bisschen enger zusammen wäre flott. Ferton ch'ils acturs e las acturas vegnan miserai pils costums, segida il regissur cun sotgas e meisas. Era aschia emprend René Schnoz d'enconuscher siu ensemble. Per quellas inscenaziuns ei enzatgei el sco regissur ei in tec psicolog. Sto mirar che ch'ins hagi ina buna atmosfera denter leu. Quei ei schon fetg bien che fa chi dat el davos in bien resultat. Da leu ei quei fetg important. Lu va il regissur per l'emprema ga tras cun siu ensemble il toc Der schwarze Tod che raquenta dil vitg Mosnang alla pestilenza al temps medieval. Also der Zirkusdirektor wird zum Ausrufer, er zieht eine Pestmaske an, zieht eine Papierrolle hervor und liest. Der Text kennt ihr jetzt noch nicht. In den Jahren 1565 bis zur Kirchweihe 1569. Der Herrgott hat euch auf Mosnang geführt, auf Moslig geführt. Aber was soll man denn mit denen machen? Sie laufen uns nach wie streunende Hunde. Junge Hunde, haben wir gesagt, gell? Ja. Dann ist die Glocke, die läutet und ihr tretet auf. Der Pfarrer tritt zuerst auf und steht vor dem Grab. Wie trostlos soll es hier noch werden? Wann wirst du enden, unsere große Qual? Wann wird er fliehen, der schwarze Tod, der kalte? Auch wenn ich nicht alles verstehe, was ihr sagt, so rechne ich euch da hoch an, wenn ihr vorbeikommt. Okay, du kannst, Gertraud, du bist wirklich ein bisschen giftige. Also du, darfst nicht, du musst nicht so brav lesen. Also, du wirklich kannst deine ganze Giftigkeit rauslassen. Gut, ich gehe es melden. Auch wenn ich nicht alles verstehe, was ihr sagt, so rechne ich euch das hoch an, wenn ihr vorbeikommt. La dretga tempra servend quei toc che gioga miez dis milli tschuntschien e per culla musica. Andi Schnoz ei ghitarrist, enconuschents oravontut ella scena da jazz. Eschel ha schon componiu per film e teater en tuns medievals bu dil tot seu stil. Quella chitarra cheu, quei tgei ch'ins ha per inventau pli tard, quei seigi buc instrument che mett len sco instrument principal, quei mo sco ina pintga colur. Aber quei lesti mir in film da per nus in grond num che Hans Zimmer fa la musica a quel gioga che seu dels temps vikings lu ha quel è bu instruments che ein mo vegnì sunai da quei temps. Quei ha tut in questo dai in maletg del tun atmen. Tgei lai tunar quella pintga melodia da ghitara suenter temps medieval? Ja, halt è Mollakkord, lu il ritmus che fa bia, che ti has la melodia sisum. Fetg simpel el princip. Malgrad tut zacadons dalla scola da jazz e massa onns experientscha en da tuttas sorts bands e stils, las ideas, l'inspiraziun per quellas cumposiziuns cun tempra dil temps medieval scrola Andi lu tuttina buc semplamein mo aschi ord la mongia. Io che quei quei in ina summa da differentas causas ti eis vid empruar ora, ti vas forsa ir ni a spass, mintgaton vegn endament certas parts dalla melodia, also eis vidlunder has forsa l'entschatta has anflau in tec zatgei, aber sas buc co vinavon, lu ei bien da far pausas, da far zatgei tut auter. Tuttenina è forsa buca tschei il radio mintga mintga minuta che che dai san ei vegnir. Er sche la mort nera da Mosnang è in project chi's fra Schnoz realiseschan puspei inaga communabel, fa mintgin sia part per sesez. Ferton ch'il toc crescha per René cullas emprovas en in team da varga 40 persunas, sembregia seu fra Andi pel pli empau isolaus en seu camberlet. Per mei è grev mintgaton ei la communicaziun sin divers canals. Lu telefoneschas in di, proxim di vegn in SMS, lu vegn in mail. Lu io sun forsa gavi da luvrar, lu stos zacu purtar quei tut ensemen. Quei mintgaton buc schi simpel. Temps communabel passentan Andi e René Schnoz pi darar che quei che vessen bugen ei. E visetas a casa si Mustér ein raras. Ina spassegiada tral vitg fa tuttina vegnir tec nostalgics. Cheu en in tschalè dalla casa da attempai ha la carriera musicala dad Andi Schnoz giu entschiet. Impuls insomma da co entscheiva a far musica. Quest ha mentras che jeu campier Jeremiadi, che ti avevas buns contacts con tes collegs, essen stai mintgaton leu en tschalè. Das quei ha giu quei da entscheiva a sunar chitarra. Suenter vein se giu lu cun baroc in prim tschalè hat mir en cau, also quei fuva naturalmein in baghetg vi. La gronda miracla era era cu el giugava aunc rock, amava si total en sia musica, quei era in maletg da mirar sin el, co el viva quella musica, co el figeva lura aunc quei. René ha anflau sia pissiun pil teater per cu leu naven da Mustér. Ed io seregorda aunc cu io era giu giu Cuera, per cletg sun jeu ius giu Cuera, vai fatg leu las empremas experienzas da far teater, grad giu ina biala rolla, grad saviu quei ei miu mistregn, e lu sun vegnius inaga si cheu, api veva el el scolast Augustin Manetsch vaiva detg io vegness bugen giugadur da professiun. Allura ha el detg, ah, sas René, quei ei per nus, per nossa jau, quei, quei ei buc pusseivel, sas, quei sto slegau. Ciao. Christian Schnotz, il bab da Dandi René, è staus in um da fitschenta. Ses fegls han omisdus fatg la scola mercantila a Cuera. Atgnamein era la via aschia preparada che in dad els dus vess a surprender la fitschenta da Len Schnotz. Ch'i ein omisdus sedecidi per ina carriera alla cultura ha denton mai disturbau lur bab. Na, jeu hai schizun detg ch'i deigi buca far quei, pertgei che quei seigi memia stregn. A nus seien si cheu ella periferia, a cheu hai ina fitschenta da quei gener pintga schanza da vegnir vinavon. Adina staus fetg, fetg losch ed hai giu grond plascher, secapescha, ni nus vevan grond plascher che els han prestau tgei carriera. Stopp! Quei ei in liug da delict! Quei liug ei smaladius! Ussa prenda va! Jeu gira tier Niessegner, aschoc! Va! Bring quei hura secta da voodoo, bullshit ad Ave Maria, ni co ti nomnas quei hura klimbim! Va! Ils dus frars ein i lur via. René ha fatg la scola da teater a Turitg ed ha giugau sin tribunas, en serias e films e lavura oz sco actur e regissur. Ad Andi ha studegiau jazz ed ei oz scolast da musica e musicist. Also probieren einfach alles mal am Stück durchzuspielen. Ich schreibe immer ein bisschen auf, ich nehme auch auf. 30 de febrero, Madrid. A mintgaton creeschan ei schizun tgei ensemen sco cheu el toc Tagebuch eines Wahnsinnigen. La veina creativa, manegia Christian Schnoz, hagian ses dus fegls definitiv vertau dalla mumma a buc dad el. A tuttina seregordel ch'el ha ina gada giu fatg l'emprova da daventar actur da teater. Jau ha fatg ina ga in teater a Sisegnas. Quei leu veva jeu da far al gl'uestg, vevan dau si da mi tut, la montura dad uestg, ha pia giu da metter si da metter si miu text. A cui jeu ha giu da metter si il, il text, forsa duas construcziuns e pi veva buc vinavon. Pi sei stau finiu la carriera. Onzo han numnau el uestg de Cuoz. No, a part hast du cuvreger l'avat. Avat, avat. Die, eben, genau, die hast du i avat, aber uestg. Andi ei vid las davosas registraziuns dalla musica pil toc Der schwarze Tod. Per crear la dretga dramaturgia al temps medieval survegn el agid da siu colleg Fabian Jäger cul cello. Und die Gitarre kommt dann auch noch ein bisschen dazu, das mache ich dann am Schluss. René è puspei inaga a Mosnang. Oz è ina dallas davosas emprovas. En paucs gis ha liug la premiera. Ina part dallas culissas stattan ed han denton aunc ina massa da far. Il regissur, lez è dapertut. Du musst schon schauen, dass du deine Decke dort in dem Leiterwagen drin hast. Sonst ist es wieder so hart wie das letzte Mal, gell? Ja. Vielleicht gehst du, sitzt du auch hier runter? Einfach so, da die Reihe, da wäre flott, wenn sie würden freilassen. Nein, eigentlich reicht es nicht, weil du musst jetzt das Timing finden. Weißt du, wann muss ich los, oder? Ja, dann soll der Andi den gleich wegsetzen. Sorry. Hoi. Hoi. Nee. Nur weil er verkleidet ist, heißt das noch lange nicht. Hoi. Ciao, Gabi. Grüne. Ja, bist du bereit? Können zwei Männer bitte noch so einen Tisch hier organisieren? Tust du mal da her? Danke vielmals. Gut. Anita, weißt du das? Hat es noch Leintücher unten dran? Dort nicht. Mosna, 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 da, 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 da. Gell? Ich erzähle einfach gerade, was mir so in den Sinn kommt. Es gibt eigentlich ziemlich viel zum Erzählen. Und dann könnte man eigentlich das gerade raustragen und dann wäre es schon da, oder? Und das wird eigentlich schon, auch schon wieder viel Zeit nehmen, weil die ganze Schnitter-Szene-Geschichte ist einfach natürlich extrem lang. Es ist eh alles viel zu lang gewesen. Wenn die dafür kommen, dann fangen die an laufen, gell? Loni, du musst die Graskarre musst bitte wieder stoßen, nicht ziehen. Der Platz für den Tanz müsste jetzt eigentlich okay sein, außer vielleicht eben der hier, der stört. Aber wir machen ja. Ich habe hier extra so ein bisschen abebnen lassen, dass es, ein bisschen, dass es keinen abrupten Schluss gibt. Ja? Der Conny wird auf die Bühne kommen, gehen Drehorgel spielen. Und die kommen langsam dazu. Gell? O Herr, gib Trost und Rat. Das große Last hast du uns aufgebracht. Wir können nicht mehr viel tun, nur hoffen, beten. Lorenz, bist du da? Kannst du anfangen zu reden mit dem Toni schon während dem Laufen? Tec a tec survegn la mort nera pia pli bia veta. Oravontut il tun sco cheu il zenn dalla caplutta da Mustér dat tut in'autra pareta quei toc. Ad Andi ei puspei inaga zanua auter. Clar, el è uss è strusch staus cau oder scha in quel senn ha è schon dau dapli il brat denter nus, aber nus vein nus vein adina giu contact, semplamein piuttost halt via e-mail, ni telefonau, ni detg questo esser piuttost aschia, quei è piuttost aschia. Da leu eis in tic special, aber ja, e funcziunescha è aschia, ni? A cheu vesens ad audei. Ils dus frars Schnoz creeschan zatgei ensemen e tuttina mintgin per sesez ed ei funcziunescha. Ramurs e musica giogan lur rolla en quei toc. Ina gronda rolla, propi. Ja sun leds che l'ha finalmein finiu els. Tut las musicas ein ussa cheu. Adesso nus udin en sesez mo ina pintg cun ina pintga boxa, aber tuttina, quella musica è schi importanta, sas, quella dat en sesez il kit, il flow, l'energia, tut quellas caussas. Also, adesso sun fetg cuntenta, cuntents cun quella musica, scho si dir. In pèr gis avon la premiera ein las culissas e requisitas cumpletas. Ed è Andi ha anflau la via Mosnang. Ensemen cun René vegn ussa aunc fatg las davosas adattaziuns per ch'igl indrez da tun funcziunescha sco s'auda. Sche han schon aschi paucs paucas boxas, sch'ins savess buc sco volver ina scha che la mass propi per els, che els vessen zatgei. Also il pli simpel fuss immer da metter ena miez urnina. Che mira mo schwer. Las emprovas ein atras, la tecnica stat e funcziunescha. E lu, bunamein tschun meins suenter l'emprema lectura, finalmein la premiera dil toc Der schwarze Tod che vendido tochen sil davos plaz. E per Andi René hai uss num semplamein seser neu e mirar tgei che han creau ensemen. Hereinspaziert, die Vorstellung beginnt. Auf zwei Personen kommt umsonst ein Kind. Seid straffen, zieht! Herzliches Beileid, Schwesterherz. Letzte Woche habe ich noch ein Zwerli getrunken mit dem Pfarrer Fust. Gegen die Pest ist kein Kraut gewachsen. Es gibt kaum Hoffnung. Nur wenig überleben. Aber mir der Fliehen, der schwarze Tod, der kalte, der schon so viele hat dahingerafft. Er hat sich verplappert, aber es ist ihm nie recht. Oh. Ja, ist ja gleich. Schmeckt das auch? Ah, es räselt. Was? Die Tür brennt! Komm schnell, schnell! Sif! Sif, ich komme nicht mehr raus! Nein! Ui, da geht hier. La premiera è gartigiada. Ad els dus frars s'entaupan per in emprem feedback. Fratello. Io gratulisce, also, questa flotta, also, so bein, also, bein. Und der Likes, ey. Nein, grandios. Super. Contents? Fetg cuntents, ja. Fetg, fetg cuntents. Cosa han fatg? Na, oz, oz era zaco sieht man ina buna energia. Ja, bu memma spert, bu memma Ja? Ne, ne. Zaco er ist radon. Ne. Aber bien, jeu hai tramane da conoscer adina giu al squetsch, io sto son mirà, nus vessen son fatg che meglier. Ad oz va sempre ter ciao. Ja. Ad oz va sempre ter ciao, mir una Che tocca e qua che mi che ho fatg. E suenter la premiera savess gie esser avon la proxima collaboraziun. René, ti has fatg super quei. Grazie, grazie Andi. Also, in gewiss vess inaga. Inaga che ti domandas mai sche se vess far cun en in de tes projects, e bod ina jau en domandel tei en mes projects. Qua fuss flott. Hey, wir. Okay? Ciao. Thank you.